Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke lapha ngento ethi Kaizer Chiefs iripotile namhlanje pha ngaphakathi eNaturena Players Kaizer Chiefs ke ziripotile lapha ku pre-season namhlanje ngelipheleleyo. iKaizer Chiefs ivulile yona ngoku kuyaqalisa usetyenzwa pha ngaphakathi. Plaza Kaizer Chiefs ziyaqala namhlanje ukudibana pha phakathi eNaturena ku-training zilungiselela into yokubana ke kuzawuvulwa isizini pha kule emveni kwelanto zizana emveni kwe-World Cup. Masenze kanje ke bezike zanikeza ke ithuba lokubana ziyophumla kwathiwa ngoku ziyabuya namhlanje bekubalwe i-18 ke kaJuni ndiqinisekile ngoku yiyona 18 le kaJuni abafana abadala ke ngoku babuyile pha kwiKaizer Chiefs ngaphakathi eNaturena. Into zakwenzeka ke phaka abaphulaphula bebuya nje umqeqeshi lo wabo uFernando da Cruz akazubakho contract yakhe nelaqela lapha okanye lelizwekazi lapha eMorocco iphela nge-30 kaJuni. Uyohlonipha icontract ke ngoku pha eMorocco uDa Cruz deske dikufilele u-30 kaJuni nge-1 kaJulayi uzoba umfana omdala ekunye neeplayers zeKaizer Chiefs uzobe kunye nabantu beKaizer Chiefs pangaphakathi eNaturena. Ulindeleke into okubana kuDa Cruz abe khona phakathi kweeplayers zakhe zeKaizer Chiefs pha nge-1 kaJulayi. Sinipha ke lo ezo ndaba baphulaphula kodwa kuthiwa i-assistant coach yakhe lintsha uMohamed Abbas lo wapha eEgypt sekhona yena apha eMzantsi Afrika. Iplayers ke zizawuvula sibe ziqhutywa nguye okwalomzuzu elinde uDa Cruz, kodwa akazuba yedwa pha uMohamed Abbas uzawuncediswa nguDillon Shepherd. Njengangoku wamkelwe nguDillon Shepherd, uzokwamkelwa nguDillon Shepherd. uDillon Shepherd ambonise yonke into emele ambonisa pha ngaphakathi, amdibanise neeplayers basebenzisane ngeli xesha ke basalinde pha umqeqeshi wabo uFernando da Cruz. Kodwa kuthiwa okwangoku iplayers eKaizer Chiefs nje bazivula zizobe zine-assistant coach entsha umlumzana Mohamed Abbas encediswa pha nguShepherd. Injalo baphulaphuli kuthiwa ke umqeqeshi lweKaizer Chiefs umtsha uDa Cruz uyawuthi nduluka iKaizer Chiefs ibheka pha kwilizwe laseGermany iyolungiselela ke imidlalo ye-pre-season, iyolungisa i-training ye-pre-season pha, iyawuhamba sele khona pha umlumzana uDa Cruz ngoba kubalulekileyo funeka eqale wabamba i-meeting nee-players. Okubalulekileyo funeka eqale wazana nee-players, wazibona ii-players, wazijonga ii-players zingakanani, ithini into yee-players before kundulukwe kubhekwe pha kwilizwe laseGermany. Abanokwazi vele bahambe bengadibananga naye uDa Cruz, bengamlinda ngabe phakathi kwabo uDa Cruz. Zitsho ke indaba ke esizifumanayo baphulaphuli zithi iKaizer Chiefs iyavula namhlanje ibuyile ku-training, kodwa izobe iqeqeshwa ngu-assistant coach kaDa Cruz lona umtsha uyinzalelwane yapha eEgypt ogama lakhe lunguMohamed Abbas. uMohamed Abbas uzobe encediswa nguDillon Shepherd okwangoku deske kude kuyofika uDa Cruz nge-1 kaJulayi. Itsho ke into ke baphulaphuli, ningake ningene ke nani ke nitsho nento kubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.